Sebelum nonton video Kepit, jangan lupa tekan tombol subscribe dan nyalakan. Coba lagi. Whoops. Wow. Coba lagi. Whoops. Wow. Enak susunya mama mama, enak susunya mama mama, enak susunya mama mama, enak susunya mama mama. Coba lagi. Whoops. Wow. Мама учат мыть копытца непослушных поросят. Вот идут они к корытцу, пятачки у них блестят. Coba lagi. Whoops. Wow. Enak susunya mama mama, enak susunya mama mama, enak susunya mama mama, enak susunya mama mama. Whoops. Coba lagi. Whoops. Wow. Huh? Мама учат мыть копытца непослушных поросят. Вот идут они к корытцу, пятачки у них блестят. Если утром дети умываются, солнце в небе ярче улыбается. Coba lagi. Whoops. Wow. Thank you. Coba lagi, coba lagi. Whoops. Wow. Huh? Мама учит мыть копытца непослушных поросят. Вот идут они к корытцу, пятачки у них блестят. Если утром дети умываются, солнце в небе ярче улыбается. Coba lagi, coba lagi. Whoops. Wow. Мама учит мыть копытца непослушных поросят. Вот идут они к корытцу, пятачки у них блестят. Coba lagi, coba lagi. Whoops. Wow. Thank you.